Харавое выкананне набірае папулярнасць. Сёлета 13 калектываў, больш за 300 чалавек заспявалі на сцэне Цэнтра маладзёжнай творчасці. Колькасць удзельнікаў у параўнанні з мінулым годам вырасла амаль удвая. У нас сегодня собраны более 300 учащихся, которые самые лучшие дети, которые прошли районные смотры конкурсы, городские смотры конкурсы, зональные смотры конкурсы, и они победители областного этапа конкурса «Спяваем разам». Першымі на сцэну выйшлі прадстаўнікі хора «Фасоль» з горада Іванова. Іх кіраўнік Наталя Мароз сцвярджае, што харавыя спевы справа складаная і патрабуе многа часу і рэпетыцый. Очень любят репетиции, очень любят выступать. Они, по-моему, живые, мне кажется, живут музыкой, живут хоровым пением. Меня это очень радует, потому что на данный момент хоровое пение, мы пытаемся как можем всеми силами возродить. А для дзяўчат галоўнае вобраз. Мы хотели выбрать самый яркий и самый красивый образ, который походил бы нам всем. Потому что мы младший хор, и нам хочется пока что еще таким побыть милыми, маленькими и смешными. На рэспубліканскі этап конкурсу «Спяваем разам» адбіраецца два калектыва. Дзеці да 14 гадоў і да 18. Ацэньваюцца падбор рэпертуару, вобразы, інтанацыя і выканаўчае майстэрства. Зрабіць выбар будзе складана, адзначаюць члены журы. Здесь действительно очень идет хорошая тенденция развития детского хорового творчества и по линии среднего образования, но еще и дополнительного, что самое важное, образование. Лепшыя калектывы пападуць на рэспубліканскі этап конкурсу, які пройдзе 28 і 29 сакавіка ў Мінску. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».